ezingameni. Lalelani bodokotela, lalelani makhosi omhlaba, nansi indaba. Tolo nginguye, nginguJehova. Sibona bokhona, sibona izimpi zomhlaba, sibona ibhedlela ziyagcwala, kodwa nginguye, nginguJehova. Wena no Nkosi yami, nginguJehova wesimanga, nginguJehova. Thank you Lord. Ngike ngahamba no-Israyeli, ngahamba nayo manje emhlabathini owomile, uFaro uyangasi. Hallelujah, nginguJehova. Bantu bami ningesabi, aphelele nanamandla. Noma kaJehova ukhulumile, noma kaSimakade ukhulumile, noma kubonakala ihlasela, ibhedlela zigcwele. Haleluya, kodwa sona nginguJehova, umlomo kaSimakade ukhulumile. Ningesabi nina, manene sibindi, nginguJehova, angisoze ngalahla, nginguJehova. Hallelujah. Namhla uStefane ekhanjwa ngamanje, ngikhona, ngangiphelile, ngingakalali, ngikhona nasePatmos, awuJohane ekhishwa amehlo, ngikhona, nginguJehova, nginguJehova. Lalelani naseCalvary, ngikhona, indodana yami ile ngemthini, angibhekile, angiseli kamlali, nginguJehova. Sona ngikhona nanamuhla,
Senikuke nibe mpunga rima makasa ninguJehova wemihlolo methembekile amasi ami awuma njalo kangiguquki sizwe sami nihlafu yeso lami hallelujah thank you Lord izitha zenu ziyawukhamba zihamba ngandlela yinye sijike nendlela zisikhombisa kusho uJehova Sebawothi kusho ikakarambi insimbi ehlezinye izinsimbi nginguye the rock of ages the one who he was makasi endelema moyo ngcwele nikhona nakulesimo angalali nikhona nakule corona nginguJehova igama lami nginguye onguye nakule simo in the name of Jesus. Kubo bonke abafelwe ihlobo zabo maningaqhubeki ngoJehova noma wasimakethe ukhulumile khumbulani Jobe wasentulo wafelwa imfuyo yakhe wafelwa nangabantwana wakhipha izwi elimangalisayo wathi ngiyamazi mhleki wami uyaphila icebo lakhe linefithe ngempilo yami haleluya